ob leeg tuaj txiav tsawb na. Koj tsis mus khaws cov txiav tsawb no noj. Mus koj khaws txiav tsawb no noj. Ob leeg tuaj kev mas phem phem, cov no, cov nrag tsis tau kwv tas na. Ho tsawb mas puv nkaus xwb. Teb chaws no mas zoo ua movie tiag, ib yam tias tuaj cov movie, ib yam tias txhais ntsuag tej no yom, ces tuaj tej no mas thiaj li zoo ua. Tsawb mas puv nkaus puag pem tej niag hav no mus rau puag nram ub na, tab sis ces ntoo no ntau dhau ces pom tsis tas cov tsawb. Mus rau puag nrad no ces tsis tsawb nrad. Ob leeg tuaj na, kuv ces kuv tsis muaj txiv lawm, tshuav kuv niam kuv xwb ces qhov sib qhov nyav los kuv tag nrho ces xav xav muaj ib tug nrog yus mus los sis muaj li na, khaws txiv tsawb ho. Koj tsis noj? Ces tsis qab, qab. Ib tug tsawb ib ntov los tso noj, leej twg xav noj tuaj nrog peb noj. Vim qab kawg tab puas tau ntov los muaj muaj ntsaum heev mus tso no. Koj tsis noj? Tsis noj ces kuv noj tsuas tas kuv yuav mus kwv tsab tsam tsaus ntuj. Yus ob leeg tuaj kev deb deb tuag li. Cov tsawb qab kawg, koj tsis noj? Tas koj noj txaus los? Noj tsuas na, yeej cov tes tag, tsawb ntau tiag, tsis muaj zog ris. Kuv noj tsis tau mas mus. Noj tsis tau kuv yuav mus kwv cov tsawb tim los yuav mus tsev. Noj tsis kuv mus kwv tsawb mus tsev. Tshuav peb vog nyob pem. Yuav ntog thiab. Zoo li hnub kuv pom ib thij pem no siav siav sub. Tsis yog hnub kuv twb pom ib thij pem no siav siav mas. Paub twg. Tsawb mas ntau tiag li lawm. Duab, duab, nej peb twb pom ib thij siav mob cas no tsis pom lawm. Nws khiav nkaus tiag. Ua ib hnub kuv tsis pom ib thij tiag mob. Tsis txawj qhuav tas li, qhuav tas li. Cas kuv to ntsaum lawm. Tsis pom mus kwv tsawb tsuav tsam tsaus ntuj. Tsam mus tsis txog tsev. Ub, lub qhov dej ntshiab kawg tab. Tsis muab tsis yam hau li ib tug tsawb no hab. Tshuav peb tug sab sab pem nrog. Twg no? Ub, thooj puas huv? Ub, lub no tsis huv. Tsis muab tsis cai hau. Koj puas hau? Hau. Ub, cov tob ntoo ntawd. Cov tob no cai dej ho. Haus dej qaum teb. Cov dej qaum teb ntag. Kuv twb kwv tas, tshuav peb tug nyob puag pem ua tau kwv sub. Kwv tas ne. Kwv tsev pem no ntej. Ces no ntau ntau, tas koj kwv tas puas yog duab? Puas tas koj kwv tas puas yog? Koj kwv tas ces tshuav ib tug no, tshuav cov loj, cov me koj kwv tas. Tshuav ib rab xwb, nram koj tshuav ib rab. Ha? Twg, nram koj tshuav ob rab los? Tshuav ib, tshuav ib ces kuv kwv tus no pem nrad tuaj kwv lwm tas mas. Koj dhau, tshuav tus no, tus no sib dua koj kwv puas tau? Koj kwv tus no, kwv tus twg? Ces koj mus nqa yim tso. Lub neej no ces ua nyuag twm ua nyuag qhev xwb na. Hnub yus mus teb ces niaj hnub mus hnub so so kiag ces tuaj txiav li txiav kav tsawb coj mus pub nyuj xwb na. Tsis muaj leej twg ces qhov tseeb qhov hnyav los yus tag nrho na. Nws nqa thiab ua tsis tsab. Ib hnub kuv pom ua tsis tsab siav tias muab los yog tias nyob twg tias ne, rau pem toj, nyob rau pem toj pem los. Ub, cov niag tsab no mas ntau ntau li. Yog mas tab lwj lwj, ib yam tias kab muab noj noj, noog muab noj noj tsis tsheej. Thaum nti xwb pab mus nrhiav txiv tsawb twg ntov, nws kom ntov peb tus tsawb coj mus, ntov peb tus mus thiaj tau noj. Thauj tsis tau, tsis pom muaj, tsuas cov loj loj ntawd thauj tau. Thauj tso ntau. Koj mus nrhiav txiv tsawb puas muaj cov niag puv puv ib pliag tuaj txiav. Tsaus ntuj, cov no ntshe twb yog seb, ub, twb npaum moos. Tsis muaj txiv tsawb twg, ib yam tias mus nrhiav tus puv puv. Ub, tsis muaj tsawb puv yuav mus tsev, mus kwv rau qhov no mus tsev. Bye bye nej, mam sib ntsib dua lwm daim na.